Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji bi etu Mister Jonah laga, brother Jonah laga kotha aru bi olop share kuribole mon hoi kena ahi ase. Bishi manu bi charibi charibi hoina koi. Aru bishi manu bi tai justice lage, enaka koi. Etu para moi aji toh olop aru kobole mon hoi kena ahishe. Ekta video para etu moi kobole mon thaka sob kobole napare. Kile mane bishi lamba hoi jabo. Etu para etu bar bar tai laga video etu banai kena ahi ase. Moi kile mane etu bana ase hoile, moi laga channel etu tu "I stand for the truth", enaka moi hosa te khara kuri ase, moi enaka kuri na ahishe. Moi Naga manu laga poila kin sacrifice kuri kena aha, etu khan laga piche te khara kuri kena, tai khan laga advocate nishina moi kuri kena ahishe. Dear viewers khan, apuni khan moi laga old videos khan ebar sabi. Poila Naga manu kinaka dukh pai kena ahishe, Naga manu etia najane. Apuni khan etu hunishe hoile, Naga history puri kena apuni khan dikhishe hoile, apuni khan ekdam asorit lagibo. 1955 to 64 majote Naga manu kiman manu murishe, kiman manu dub dishe. Ghor khan sob julai dishe. Maiki khan damadam rape kuri dishe. Aru manu ke murai de bi normal etu nahoi. Nahoa laga then hat kati de, jinda phutai de, jinda dabai de. Alag alag torture kuri kena ahishe. Moi Naga manu etu najane para moi etu khan laga sacrifice tu eku kam nathaka nishina etu tu nahobo lage. Tai khan laga sacrifice tu ekta moi khan valuable ekta thakibo lage, kuri dibo lage. Hoi kena moi tai khan laga piche khara kuri na, tai khan laga advocate nishina, tai khan ke support kuri na aha, moi ena kuri na ahishe. Etu para moi aji bi etu Mister Jonah laga, moi tai ke etu laga justice lage nimite kobole toh ahi ase, kobole ahi ase. Moi tai ke support kura etu bi nahoi, hoile bi according to the law aru according to his mental status, moi etu nimite tai ke etu support kura laga ahi ase. Aru moi aji kobole mon thaka toh hoile toh tai justice lage ase. Moi etia example ekta kobo. Nagaland te sabi, kunba manu toh 40, 50 years modu khai kene ahi ase. Aru tai khan laga, tai khan modu khai kene thaka time te tai khan laga mental status toh kote thake? Bia bia kotha koi kene manu ke ekdum hisab nathaka nishina, dangor sat hobi, choto hobi, eku bi hisab nai. Lion, tiger khan tat bi hisab nathaka nishina. World te tai hero thake nishina. Kotha dangor dangor ena bishi koa moi khan dikhibo parishe. Hoile bi etu time te sob manu bi maaf kuri diye. Tai ke bia bia kotha koile bi, tai ke deep etu derogatory words, intimidation words etu khan koi thakile bi manu khan sob tai ke maaf dia nahoi. Etu nishina ase. Kile mane etu modu khai kena thaka time te tai laga mental status tu thik ta thaka nai. Etu nimite tai ke maaf di kene eku case file na kuri kene jai thake. Nahoile judi enaka sob enaka kuribo hoile kiman bi etia case thakibo. Viewers khan, ebar etu thik sabi. Kiman jon enaka modu khai kene bia bia kotha, lobole he nai laga kotha koi kene bira ase. Moi la soku para bishi dikhishe. Tai tu kile mane tai laga mental status tu, tai laga mental tu balance te nai. Tai modu nakhai. Modu khabara etu nahoi. Hoile bi tai laga mental status tu up down thaki kene, balance te thakibole napari kene, hili kene thaki ase. Moi khan light bulb ketia power bishi ahibo uthise, kiba namibo namise, etu nishina thaki ase. Etu para tai ketia bhal kotha koi, hosa kotha koi, ketia nahoa la kotha ola jai, eneka thaki ase. Tai laga mental position toh balance te nathaki ne up down thaka para eneka laga thaki ase. Sob manu bi jani ase. Aru moi ekta aru etu police khan logote request kuribole mon thaka aru kobole mon thaka, apuni khan toh apuni khan laga kam toh kuri dise, etu hosa ase. FIR dise, apuni khan dhuri kena ahise, apuni khan laga kam toh etu ase. Hoile bi moi yate ekta aru kobole mon thaka, apuni khan tai ke escort kuri kena ahise, etu toh ekdum bhal kotha. Escort toh guide kuri kena ahise, etu laga hisab ase. Hoile bi porson din tai ke arrested hoi jaise. Escort aru arrest etu ekdum alag ase. Arrest toh dhori loise, galti criminal manu, etu eneka hisab te ase. Hoile bi escort toh hoile toh tai ke bhal para loi kena bira, etu hisab te ase. Ekta minister, MLAs khan laga age te gari escort kuri na ja nohoi, etu nishina tai laga rasta dekhai kena ja, etu laga meaning toh ekdum bhal ase. Moi etu sai kena bishi khushi pai thakise. Hoile bi arrested laga etu dikhi time te mon bishi bikhaise. Kile mane tai laga photo sai kena ekdum alag hoi jaise. Tai laga video aru last time tai laga etu white board etu loi kena thaka laga video sa time te ekdum alag dikhi jaise. Etu para moi morom hoi kena tai laga etu koa laga suru hoise. Moi tai ke support kora etu nohoi, hoile bi justice lage. Tai mental eneka ase, etu para charibo nage. Tai laga justice lage. Aru police khan takhan laga custody te rakhile bi tai ke toh ketia bi dukh toh nadibo. Moikhan sob etu toh jani ase. Tai ke toh bhal para treat kuri na thakibo. Moi bi etu toh biswas kuri ase. Hoile bi jona toh ekdum high te ase tai laga mental toh. Tai ki bhabi thakibo? Police custody thaka toh tai ki bhabi thakibo? Apuni khan etu ekbar bhabi sabi na. Ketia bi mon aram nahobo ami laga hisab te. Aru etu laga photo toh kon manu etu viral kuri dise? Apuni etu ekdum dangor galti kam kurise ami laga hisab te. Apuni khan record rakhibo hoile apuni khan rakhi lobo lage laga ekta ase. Eneka tai laga image biya kuri dia ekdum dangor crime kura nishina. Eneka tai ke social media te post kuri dia. Etu toh ekdum dangor galti kam kurise naki. Tai laga record sob bi FIR kura toh ekta record toh thakibo lagi jai. Photo lobi na, ko nahoi. Hoile bi kile social media te eneka post kuri ase? Tai laga image etu biya kura nahoi? Etu bi ekta question ase. Tai laga case toh hoile toh eman eneka post nakurile bi hoi ja laga ekta understanding para kotha kuribo para laga ekta ase. Aru moi age te koa nishina modu kha manu khan dangor dangor kotha koile bi etu understanding para moikhan chari dia nahoi. Eneka tai laga bi eneka ekta kurile bishi bhal hobole thaka. Moikhan etia Jonah laga mon churu kuri sabo. Ami laga, moi churu kuri ne, moi nijor laga mon te rakhia, Jonah laga mon. Tai laga video khan sai kena aha time te, moi poila para 2-3 years back, moi tai ke jane. Tai laga video te tai ke jane. Ena hoina tai laga video khan moi sai thake. Aru moi sathi khan logote, Zeliang manu sathi khan logote bi moi etu laga history kinaka ase, tai etu kinaka manu ase hoi kena moi hudi kena jai thake. Kila mane tai ke alag ekta dikhi loi. Etu para moi tai ke study kuri kene poila para moi jai thake. Tai laga mon tu hoile tu ekdom society change kuri dibole mon. Tai laga mon tu hoile tu moikhan etia Naga manu ekdom bia hoina thaka etu transform kuri dibole mon hoi kene tai laga mon te tu thaki ase. Apuni khan tai laga video khan aru review kuri sabi. Bishi bhag tai etu corruption aru kon manu kam bia kure etu khan tai direct point kure. Tai tu indirect eku nai, direct direct tai koi kena jaise. Eneka koa manu kun bi nai Nagaland te. Tai tu direct point kure. Jodi bhal manu eneka olabole bishi dikdar ase. Dangor manu khan ke kobole ekdom dikdar ase Naga manu laga society te. Tai manu napabia laga bishi olai dise. Hoile bi tai laga mental tu, tai laga mental status tu hilia para up down hoi jai. Ketia hosa kobo, ketia nohoa kotha olai. Eneka hoi jai ase. Etu para tai laga mental moikhan etu sidha kuri dibo lagi ase. Balance te rakhibo nimite moikhan ki kuribo lagi ase. Tai laga mon sai kena aha time te mon tu bi ekdom sapha hua laga ekta ase. Kon galti ase, tai direct point kuri de. Kon bhal ase, tai etu manu khan ke tai praise kuri de. Tai laga mon te toh etu Naga manu ekdom bhal kuri dibole mon, bia kuri kena thaka, bia kam kuri kena thaka, etu khan bhal hoi jabi, bhal kuri dibo. Etu laga hisab te thaki ase. Moikhan development kuribo lagi ase. Tai development laga bishi kotha koi. Government etu weak hua laga. Etu hosa ase nohoi. Tai etu moikhan nimite fight kura laga ekta ase. Development nai, development kura nai. Etu laga case tai bishi koi. Etu hosa ase. Tai etu laga hisab toh hoile toh tai laga mental ekta sai pele bishi bhal thakishe. Aru moi koa nishina balance nathaka para ketiaba nohoa laga kotha ola jai. Etu he ase. Aru moikhan tai laga video khan sai kena aha time te tai toh hodai Naga society aru India etu bhal hobo nimite tai birai ase naki. Tai kote kote birai thakile bi tai mon te kiba bhal laga bhabi kena birai ase naki. Tai Delhi te thaka time te bi tai ki ki kotha koishe, Nagaland laga state te compare kuri kene manu laga development toh eneka ase, Nagaland laga eneka ase, eneka bi koi thakishe. That means tai mokos ase. Tai Naga manu bi etu nishina banai dibole mon hoi kene birai ase. Aru tai Delhi te thaka time te tai loha tina bisari kena poisa pai kena thaka khan, bhik mania manu khan ke, napara manu khan ke, ten hat bia hoi kene thaka khan ke tai modot kure koi. Etu toh hosa hobo, moi laga hisab te, tai kotha koa laga hisab te. Aru Muslim, Hindu manu bi bishi manu tai ke jane koi. Etu bi hosa hobo. Kila mane moi tai khan ke modot kure koi. Etu tu tai kotha koa laga hisab tu tai etu hosa hobo naki? Kila mane tai laga mon te tu ekta morom thaki ase. Tai laga heart te tu ekta love thaki ase. Hoile bi tai laga mental status tu up down thaka, moikhan age te koa nishina balance nathaka para bhal hoile bi giri jai, bhal uthibo giri jai, ena laga type te ase. Tai toh ekdum raw ase. Tai brake shoe nai, direct point kuri kena jai. Tai laga lifestyle toh eneka ase koishe. Tai bacha time te para tai eneka direct manu ke point kure koi. Etia toh moi khan Mister Jonah, Brother Jonah ke kineka kurile bhal hobo, moi khan etu kotha kuribole time te ase. Police officers khan, apuni khan etu khan sob jani thakibo. Kile mane apuni khan etu high qualified educated manu ase. Aru law khan IPC section, etu khan bi sob jani na thakibo para manu ase. Etu para etia toh tai laga ahibole laga life khan kinaka hobo lage, tai ke kinaka sabo lage, apni khan etu khan bi sob study kuri na thakibo, moi enaka bhabi ase. Apni khan etu tai ke bhal para samjhai kene, tai ke thik sikhai di kene thakile tai toh ekdin nahole ekdin ekdum bhal manu uthibo. Moi laga etu toh ekdum hope thaki ase. Kile mane tai toh ekdum memory power tai bhal ase. Ekdum memory power high ase tai. Moi etu dikhi kene ekdum asurit lagise. Aru tai toh manu laga kotha thuria ekdum bhal ase. Tai Hindi koa laga etu hunibi na, moi Hindi najane. Tai kota para Hindi etu janibo parise, moi etu bi saise. Na hoto tai TV aru mobile te Hindi etu khan movie khan bishi sai koi. Tate para tai catch kore koi. That means tai manu ke thuria laga, tai laga mental te ekdum high thakise. Ami khan sai thake, dhuribo napare, bujibo napare. Moi tu Hindi tu najane. Moi English bi kobole napare manu ekta ase. Aru tai English kobi bishi bhag tu thik he koise naki. Tai khali class 9 standard he ase. Tai class 9 pass hua nai. 8 standard he kobo. Tai iman thakile bi iman kobo parile moi ekdum asurit lagise. Etu para tai ke ekbar thik sai kene tai laga rasta ekta pet palibo pare laga, tai ke mon aram kuri dia laga ekta kam kuri dise hoile, aru tai laga mental etu olop nurture kuri dise hoile, tai toh aste aste eneka normal manu, tai laga mental etu nahilibo naki, aru bi etu tai laga mental etu shock nakuribo naki, moi etu bhabi ase. Moi jona laga kotha koa, moi yate para he charibo. Aji tu moi laga kobole mon thaka, moi sob koi kene ase. Aru last te moi koi kene jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. This is very important for you and for me and for your grandchildrens. Ebar etu bhabi sabi. Etu napahoribi hoi kene moi etu koi ase. Thank you all. God bless Nagaland. Kutnalim.